Halo Sobat Sehat, perkenalkan saya Perawat Diana. Pada kesempatan kali ini saya akan memberikan informasi bagaimana cara melakukan teknik batuk yang benar. Jadi untuk melakukan teknik batuk yang benar, kita menggunakan teknik batuk efektif. Teknik batuk efektif itu sendiri adalah cara mengeluarkan dahak pada saluran pernapasan dengan lebih optimal dan dapat dilakukan dengan mudah. Tujuan dari teknik batuk efektif itu sendiri adalah untuk melatih otot-otot pernapasan, mengurangi rasa sesak napas, untuk mengeluarkan dahak lebih optimal, dan untuk proses penyembuhan yang lebih cepat. Berikut ini adalah langkah-langkah bagaimana melakukan teknik batuk efektif yang benar. Langkah yang pertama, atur posisi senyaman mungkin. Meletakkan kedua tangan di atas perut atau di atas bantal dengan posisi duduk atau setengah duduk. Langkah yang kedua, menarik nafas melalui hidung sebanyak 3 kali dan lakukan berulang. Langkah yang terakhir, pada tarikan nafas yang terakhir, nafas ditahan kurang lebih 2-3 detik. Kemudian angkat bahu dan dada, longgarkan, sertakan batuk dengan kuat dengan bunyi. Demikianlah langkah-langkah tentang teknik batuk efektif yang benar. Ayo kita sama-sama melakukan teknik batuk yang benar agar proses penyembuhan semakin cepat dan pernapasan menjadi lebih lega. Terima kasih, salam sehat.